İsa leprağa oğrağan adamnı tedaviyley, İncil, Luka, beş, 12, 16. İsa bir şeerde olğanda, Onıñ yanına bütün bedeni lepra hastalığınen qaplanğan bir adam keldi. O, İsanı körip, yerge yıqılıp, Efendim, eger isteseñ, meni elâllap tedaviylersiñ, dep yalvardı. İsa qolunı uzattı ve oña tiyip, Men isteyim, elâl ol! dedi. Şu añ lepra adamnı qaldırdı. İsa oña kimsege bir şey aytmamaqnı buyurdı ve, Ruhaniyge bar, o seni baqsın da, tedaviylengeniñ içün Musa buyurğan bahşışını ber, o, episine şaatlıq olsun, dedi. İsa aqqındaki laflar ep çoqlaşa. Halq onı diñlemek ve hastalıqlarından qutulmaq içün oña topnen kele başlay. İsa özü ise adam yoq olğan yerlerge barıp dua oquy edi.